Azul Lamya, illa ma s-ttinin ljihac, illa ma s-ttinin lqimt. Iga gr inbdad n litiha lli tnikkan x dar imaziɣn n Sus. Ɣilad ar nttafa middn lli ttukan sul skarnin, mklli llan ɣ uli tdar lḥ. Ad nissan migan ad qqimen i teslit maylli s ad tawi sg mmi n urgaz-nnes. Lmuhim ar tḥaḍar lɛdul, ar tqiyyaden kulci lḥwayj, ukan ɣikan lli s am nniɣ llan tẓrẓay, llan tfalatin, ukan ɣilad llan ḥtta lmwaɛn. Ar ttawin middn lmwaɛn, ar ttawin zund ka ɣad lmwaɛn n ssuq, lkacca, lmanṭa, lkisan, kul dyan dan tisfulkin, ar tiskar kullu ɣ lmwaɛn, ar tn-id-ttawin, ukan ar tqiyyaden kulci, lmuhim ur affaln walu. Ukan lli ɣ llan lɛdul iḥaḍren, hat ar tqiyyaden, iɣ ur ḥaḍren ar s-ttamẓen yan lli iɣran, ar itqeyyad tiɣawsiwin-an, isgidd-itent, lemsayel-nsent, kinnaɣ-tent kullu isgadda, ar ismun tqiyyidan, ar t-ittawi lɛdul. Lɛdul i lmadint, ar smun lxir-an, ar fell-as iskar lkaɣiḍ. Nɛam, illa ɣilad nekk ar smuneɣ. Ar ssaɣeɣ imik n lqecc, ar ssaɣeɣ tifalatin, ar skarɣ tifalatin, ar skarɣ tazra, ar skarɣ isni, ar smun kullu ɣayan, ar skarɣ taḍuṭ, ar skarɣ tiḥuyak, ar skarɣ tafaggut, mala wanna iẓḍarn ar skarɣ ḥtta tiẓrbay. Ar smunt lxir-an, ar sent meɣra teqqimt ast. Ar teqqimt s lɛadad lflus, ɣakudan xsen lflus, ur tteggan middn lflus iggutn. Teqqim lḥaǧa, kul ḥaǧa ar teqqim s ackl teswa. Ar tteggan ɣ lkaɣeḍ, ar s-teqqim zeɛma lqimt ayan. Awa ɣikad da illi s ad ttawin middn ar s-teqqimen. Ar s-ttawin middn lḥwayj, zeɛma ar ttkaren middn lḥwayj, ar ttɛawanen s lḥwayj, ar ttɛawanen s lekwac, ar ttɛawanen s kra ifulkin, kra lḥaǧa ifulkin. Ar s-ttɛawan tafruxt. Lxir ar ttawi tafruxt, ar s-ttakka, ar s-ttmun d rrḍa. Lmuhim, mi ɣ iggut lxir-an, ar nit fell-as ttmaṭalen. Ttkuyusn ar sawalen x tɣawsa teswa lqedda, tanna iṭṭafn, smitu, tanna iṭṭafn rrisibbu-ns. Hati ur ak fell-as tḥukkun. Tanna ur iṭṭafn rrisibbu-ns, ar fell-as tḥukkun, xta teswa lqedd u lqedd, xta teswa lqedd u lqedd, ar kiɣ fell-as uckan, ar nttga, ar kiɣ kulci ifukkan lxir-an, gin d ifassen-nsen dɛun. Uhu, xta d ur teqqim, ur teqqim i Rebbi. Bezzaf nit. Ɛlac ur tuqim? Uhu, xta d ar tnakka nekkni ɣ darnɣ i Rebbi, xta d ur tuqim. 1100, ih. 3000, 1300. Huwa hadak. Ttelfaza, gid nɣ zi ttelfaza ɣilad. Ttelfaza mck? Ttelfaza ḥasb hada 17, baraka. Hu ktin s 1000 drhem, 100000 frank, 100000 frank. 100000 frank. Lmuhim, ɣikan lli s tnnit ɣilad zund matalan ljihac, bikri, illa gis ar ittmun kullu ɣ yan lkiɣḍ, ar ittegga nnikaḥ ig ljihac. Ɣilad uhu, ɣilad ferrqen, nnikaḥ iẓli, ljihaz iẓli. Ukan ɣikan lli s tnnit ɣilad zund matalan ɣilad ur d-yucki urgaz ɣilad d tmɣart, ljihac-an ɣilad ar t-ittxellas urgaz. Iɣ ur ira ad t-ixelleṣ, iɣ ur iṭṭaf ma s t-ixelleṣ wala walu, ar teddun s lmaḥkama, lmaḥkama ar tskar ṛṛay-ns. Muɣal iḍɛfen ɣilad ar s-ttɛawanen wad jarn, lfamila. Zund ɣilad tafruxt ɣilad ur ṭṭaf lqecc ula walu, ar s-ttawin wad jarn. Illa ma n-yiwin lbayl, illa ma n-yiwin tiẓrẓay, illa ma iskren, lmuhim ɣayan ar s-ttɛawanen wad jarn. Ar ttmun irgazen, ar ttinin uhu lḥaǧa-ya teɣla, uhu xta d ur teɣli, ar smun ar teqqimen, illa ma yeqqimen 3 d lemnayen, 4 d lemnayen, ar 10 d lemnayen. Ar teqqimen nneqqurt, ar teqqimen s lɛadad leflus, ar teqqimen ddheb. Zund ɣilad xta lli ur iṭṭafen ɣilad tifrxin ɣilad tella munafsa garsent, ar as-tessaɣ mas. Zund ɣilad ur teẓẓar ad tlekm, ar tessaɣ imikk iddur. Ukan ar tsmun lxir-an. Ukan ɣilad iɣ dars ɣilad snat tfrxin, ar tessaɣ i xtad, ar tessaɣ i xta, kul ddurt s ɣiyyat. Ar as-tessaɣ ayen tra. Ukan ɣilad ɣwalli idder labas netta, uhu, netta ar iteddu ɣilad ammas n ssuq, netta iṭṭaf lflus, netta ar d-yawi lxir-an s yat tkli. Ukan ɣilad, lmuhim, lqimt akk ɣilad, nekkni kullu ɣilad ttmin s ɣilad 5 d lemnayen, 6 d lemnayen. Amt ljihaz n teslit, ar gis ttḥaḍaren dars n yesli d dars n teslit, d lɛaila d leḥbab. Dar ittili yan ssid, ar t-ittawin iga min dawi lixtiṣaṣ, walli ixalḍen ɣ lmes'ala-yan. Iḥdi wa Rebbi illa kan lxilaf, kan lḥajt, netta itteḥkamen, ar t-seqsan, ar s-ttinin bisifatin, netta lli igan, matalan iga ttajir wala ixalḍ lmes'ala, ar t-seqsan ttinin, ma igan ra'y-nnek ɣika. Ra'y lli ttinin netta fell-as ttwafqen ɣwin. Walakin baɛḍ lxeṭrat tili baɛḍ lmanaṭiq ur gis illi ḥetta kra n ssid nna ixalḍen. Ɣakn ittili yan ṭṭalb, ṭṭalb n tmezgida, midden kullu ftun s lqawel-ns, i ḥin han ttamanan di sna midden ad zrin, ad zrin, ar ftun s lqul-ns. Walakin aɣlab lawqat, fi lawaxir ad akk ttint lmasail gant mutawqat, tili risibu, illa ma iftun netta, iftu s lmdina, matalan, iftu s Tiznit, matalan, yawi-d s kulci ddheb-ns, nnuqurt-ns, lmasail, iftu dar udhaybi, walli bu lḥerft, iskar-as-d llayiḥa s latmina. Yawi-d netta latmina, isers-asent, ini-asen ha lmasail, ha ma d-nnan ayt lḥerft. Mck s ar as-nḥasb? Melyun u 400 inna, ha rrisibu-ns. Melyun u 400, ha rrisibu-ns. Ara rrisibu-ns. Tanna iṭṭafn rrisibu-ns, ara t-id. Hati. Ara t-id. Ha rrisibu-ns. Ṣafi, tanna iṭṭafn rrisibu-ns, ara t-id. Lmuhim, lqimt ɣilad, ad ukan ɣilad tgant lmunafasa, zund ukan ɣilad xtanna itahln ɣila, Nkkin ɣilad ɣ darnɣ ar tddu ɣilad tslit ɣilad s dar urgaz, ar skarnt aḥmmal. Ma igan aḥmmal? Yan ukccuḍ ar t tggan ɣ lbit, ar gis tggan lksut-an. Ar ssusn imma din yat tcict ar gis tggan nqqrt. Ukan timɣarin ar sawalnt gratsnt, nnant ak flan tkka, d ikfan illi-s, ṭṭhalla gis. Hati tiwid lqcc, tiwid ddhb, tiwid lksut, tiwid tkciṭat, tiwid ɣi. Ukan imma din ar d ukan ẓrant tmɣarin tfrxin yaḍnin lxir nna ɣ dar xttan, ar d ttackant, ar gisnt ttilint ntnti lmunafasa. Ukan iɣ tlla kra n tggilt ar smunn middn. Ar ttɛawann. Imma ntta ljihaz iga ḍaruri, nkni ɣ tmazirt-nneɣ labudd ad t-nskr. Nekki lliɣ ttahleɣ qqimn-iyi 2 lmelyun. Iwiɣ-d zeɛma lxir, iwiɣ-d imikk n nqqurt, iwiɣ-d lḥur, iwiɣ-d taḍuṭ, iwiɣ-d lḥwayj. Iddar igan ɣar zeɛma drawc, walakin lḥemdulillah. Tskri zeɛma lḥeqq-inu. Iwiɣ-d kulci lxir zeɛma ifulki, tbark Allah. Iyya, ar tsmun inna. Ar tsmun inna zeɛma, ar tsmun wa, micki d useggas, ismun jeddi, ismun ibba, ismun kulci zeɛma lxir, tbark Allah. Lliɣ ar ttahleɣ. Kul tafruxt ar as-skar lḥeqq-ns. Maci nekki waḥdi imu skn lḥeqq-inu. Kul tafruxt ar as-skar lḥeqq-ns. Skn lḥeqq-inu, skn lḥeqq n ultma, skn lḥeqq n ultma yaḍnin. Kulci zeɛma lxir ar gis skar lḥeqq, kra iga tafruxt ar as-skar lḥeqq-ns. Ur akka tawi tafruxt lli zwarn aylli llan, tafruxt yaḍnin uhu. Kra iga tafruxt skar-as lḥeqq-ns. Wa lqimt nkni ɣiklli tt-igan ɣilad, luqt-nna ɣilad skarn middn tamɣra. Ar d ttackan ɣwilli s igglnin tafruxt s dar bab n tefruxt, ar d ittmun d middn-ns, as ttinin lḥenna. Luqt-nna ɣ d-yucka, ar tigemmi, lmuhim, ar cttan middn, ar kinna kullu ccan, skiḥ salant tmɣarin ar ttḥyalnt i teslit, ɣlin irgazen. Lmuhim, ar ttmunn irgazen, tiɣawsiwin-an lli d-iwin middn, ad jrn niɣ wan lli ra iskar tamɣra, lli ra ikf tafruxt, ar tent-talln s yat lbit, ar gis ttmunn irgazen n uḍwar, d ɣwilli d-yuckan ad awin tafruxt, ar ttasin tiɣawsiwin-an ar asent-tteggan ttaman. Lmuhim, xtann a mu nttini lqimt. Ar diɣ kullu sgaddan lxiran, ilin leɛdul ar tqeyyadn, luqt-nna kullu qeyyden lxiran, smunn-t, yawi-t baba-s n tefruxt, baba-s ufrux. Nniɣ-am, iɣ zud ad t-ittahel, iɣ ur iɣ d-yurebba ur ttafqen ɛid njemmeɛ ɣila. Bac ar smitu, ar nsimiḥen grat-sen, ar skaren tteslim iɣan, acku lfamila, ibba-s n tefruxt, ar ad as-isker tteslim, acku ɣayan iga win-s netta. Iga, fhemt, idemma f urgaz bac lweqt lli ɣalli, ar as-isker netta kra, as-isker tteslim n ɣayan. Ar tteggan ttaman i leḥwayj-an lli d-iwin middn. Ukan talli baba-s ar as-issaɣ zund nneqqert, zund tifilut lḥur, zund tiẓerẓay, zund lxiran. Ukan ar tseqsan, ar fell-as tteggan, ar fell-as ttemjiḥidn, uhu ar tskar kada, uhu ar tskar kada, uhu gat-as kada. Lmuhim, ar diɣ kullu sgaddan lxiran, ḥetta gis lḥaja n 500 ryal. Kulci lxiran ar s-tqeyyadn, ur affaln walu. Ukan ar diɣ kullu sgaddan, ismun imma din-t baba-s ufrux lxiran, ikfa-s-t, iqqen ssenduq, ula inna ɣ iga lxiran, ikfa-s tasarut, ar diɣ ddaɣ isselkem i tgemmi n ɣilli tra teslit. Ad qqimn i teslit iga x lɛwayed n zman, ɣilad ar tt-nmatla x kigan iḍuran n Imaziɣ.